Fyrir hálfleikur í Laugardalnum var markalaus. En íslenska liðið náði að brjóta ísinn á 54. mínútu þegar Bergvin Björg Þorvaldsdóttir skoraði fyrsta mark leiksins 1-0. Laglega gert hjá íslenska liðinu sem var betri aðilinn í leiknum. Karolína Lea Viljánsdóttir bætti sem við merki á 83. mínútu 2-0. Og þannig standa leikar en leiknum í Laugardalnum alveg að ljúka en þessi leikur sýndur auðvitað á stöð 2. Sport.